Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no passing craze. It means no worries for the rest of our days. Ze specjalną dedykacją dla wszystkich dzieci, także tych w środku. English melodies. Rzeczownik craze to szał albo moda, ale ta krótkotrwała. Przykład, she always follows the latest craze. Ona zazwyczaj, najczęściej podąża za tymi nowinkami modowymi. I Hakuna Matata to nie jest jakaś taka przemijająca moda. It's no passing craze. Hakuna Matata, it's our problem-free philosophy. To nasza filozofia bezproblemowa, więc nie martwmy się.